Hey. Hey, hey. Sorry. いいですか? なあ、晩作尽きたか? よかったら… はい! おう! は… 頼んでもいいですか? わかりました! ありがとう!
さてと。If you're not attacking, what the? Why does it look like it's in slow motion? Okay, that's one. Let's see if it actually attacks. It's not attacking. それじゃ。行くぞ。
sits there. Let's see if it attacks. Is it a bug? It's not attacking. Okay, now it's attacking. It's so odd. Why is there no attack animation? Let me see if there's an actual bug. It's not attacking, and I think I don't know, it's not a bug. I'm not seeing it Kirito. Registered online anyway. Soda. That's so odd. That is really odd. Wait, what? Did he just vanish? Okay, she does. Yeah.
the weird plant guys. Okay, there it is. Can't tumble.
Okay, I need to look up how to see how do I, right, anyway, let's see what we can unlock. Okay, so we have to, I guess. Holy shit, no. You can't turn that. Boy. Holy shit, that's actually pretty big damage. Thank you.
ありがとう。 どうも、頼み、はい、よし、ありがとう。はい。 Too far. Yeah.
soul is there. Yeah, there's no stamina recovery. Or something. Oh, come on. Let's activate that beacon. Camera's going crazy. Oh,
I guess no map. Unless we can download it somewhere. It is identical hall, so we need to get to mining points. That shit's annoying. Attack is pretty hard because I think, yeah, you can only do that with like a full the art gauge. You max out the art gauge. Let's go. Thank you.
I wish that one actually has a longer range, but yeah. Splash damage. Yeah.
sword. Sword focus. It's not even 100%. It's kind of shitty. Boring.
There's a chest here. Incarnations are like the worst, just because again they have a break condition. I mean, it's a challenging mechanic, but shit, dude. Like, it's nice that you can. I think you can just harvest those, but still, like arbitrarily breaking like equipment. Or like accessories, and it's not even like durability based, it's like just, oh, if you make this kind of movement, like, お前たちが来なく今のは聞き捨てなりません。私たちやキリトは。しかし現にはそうですか。そうだぞメディナ。心配して。けど心配するのは俺の。それでメディナ。話すと長く。そうか。もちろんだ。俺たちも奥へ進め。メディナ殿。今はここ。わかりました。では。 Look at this cat chasing motherfucker. Oh man, I'm not gonna use her anymore because I'm pretty sure she's gonna betray us and I'm not gonna fucking power her up. Said, like, look at this cloud chasing motherfucker. Dr. Cutress. Like Dr. Cutress. Oh,
progress the story. It's an arena. Have to load that. That was so odd. That was odd. Oh man, that was. I don't know. I'm probably super low. God. Holy shit, look at that critical damage. Gosh, again. Holy shit. That counter is like insane.
兄弟を認識していないみたいだ。ジグジ、お前の兄弟はもういない。 兄弟は固い契りを交わしたのだ。死を迎えるまで共に戦い、共に敵を葬り続けると。本来はそうだったんだろう。だが兄弟はお前が殺してしまった。我の兄弟を、周りを見てみろ。 That super move is actually pretty funny, dude. Fucking vanishing and shit. そのような兄弟よ、すまぬ。我は、あんたら兄弟。
兄弟は十分に強かったよ。全員で来られたら負けていたかもな。そうか。やはり我らは最強兄弟よ。今行く。強敵だったね、キリト。ああ。何か納得できないことがあるみたいだね。ジャイアント族は魔獣と同じようにカラントから生み出された。けどジグジと話をした感じ、あいつは明らかに俺たちと同じ魂を持った人間だった。ではカラントは人間をも生み出せる。It's a pretty good dilemma of like.If AI, once it gains sentience, does it have a soul? It's pretty good. Honestly, it's a pretty good premise on the Alicization arc. I actually do like that. Or the sub theme of it, anyway. ベルクーリさんも同じ状態だ。術式は確かディープフリーズ。どうやって解除できるのかな。私に任せてください。解除方法を知っているのか。はい、オートにいる時念のためにとおじさまから教わりました。このディープフリーズは元老院で聖号騎士を凍結していた術式でもあります。おじさまはディープフリーズ術式の解析を進めて解除術式を突き止め、シエタ殿を目覚めさせたそうです。さすがベルクーリさんだね。まずはこの木から切り離そう。そうだな。にしてもこの木、これまでのカラントとは段違いの大きさだな。もしかして前に言っていた大元となる存在がこのカラントなのでは。そうかもしれない。だとしたら周囲の根は南帝国中のカラントとつながっていることになる。こいつを切れば南帝国からカラント一掃できるかもしれない。よし。キリト、それは種みたいだな。不用意に触らない方が。何の変哲もない種だな。まったく。アリスさん、それくらいじゃキリト君の好奇心は止められないよ。キリト、その種どうするの。俺には調べようもないし、オートに戻ったらカーディナルに渡してみるよ。正しい判断です。念のためこの木の一部も持っていこう。カーディナルに解析してもらえば詳細がつかめるかもしれないからな。さて、エルドリアを目覚めさせよう。アリス、頼む。わかりました。システムコール。エルドリエ。アリス様、大丈夫か。無事みたいですね。なぜ彼らがここに。あなたを助けに来たのです。助けに。私はまた反逆者に助けられたのか。騎士であるこの私が。今はそのようなことに固執している場合では。シオ、私の無礼な振る舞いを許していただきたい。何を。私はアリス様に与えられた任務を果たせず、カセドラビにて子供たちに敗北しました。その後、命を奪われることもなく、最高司祭芸家が撃たれるまで気を失っていた。キリトたちは騎士を傷つけるために小売教会へ反逆したわけでは。無論分かっています。だとしても私が今こうして再び命を救われたのは事実です。俺を戦いで審判する、つまりそういうことだな。ほう、随分と物分かりがいいことだ。あんたとは一度戦っている。どんな奴かも分かってるさ。
それじゃあ受けて立つぜ。お相手願おうか、エルドリエ。キリト。エルドリエに認めてもらうためにはこの方が早いって思っただけだよ。それにカセドラルでの戦いに決着はついていないしな。それなら僕も。ダメだ、俺一人でやる。俺自身も本気の聖号騎士とどこまで渡り合えるのか知りたいんだ。だから一人で戦わせてくれないか。おお、あの、まったく仕方ないな。絶対に負けるなよキリト。私が何を言っても戦うんですね。エルドリエを止めてくれるなら戦わないで済むかもしれないけど。無理でしょう、彼が頑固なのを私はよく知っています。きっと師匠に似たんだな。Let's go. さあエルドリエ、決着をつけようぜ。はあ、準備はいいな反逆者。聖号騎士エルドリエ小説31、今度こそ貴様の意識を刈り取ってやろう。さあ始めよう。The stamina base does more damage. It's embarrassing. Gotcha. を交えた今、そして私は感謝されり、いや確かに氷協会の実だが、民を兵器に貴様たちが死ん、私は騎士として礼を言う。別に礼を言う必要はないぜ。まったく。Yes, he is punchable. やめてください。では、はい、報告にあった。そうです、信じがそうみたいだな。ジャイアント族を回廊から出さないよう、彼奥へと彼らを引き寄せ、しかし誰です、わかりません。頭巾をかぶっており、ジャイアント族に囲まれながら、実力のほど聖号騎士に等しい。そして奇妙な冒険は全てその壁に、神聖術、とにかくおそらくその際ディープフリーズ、しかしそ心当たりがある。飛竜でカセドラルを飛び、飛竜を奪った者はディープフリーズを使えるほどの術者。それだけじゃない、俺たちもカラントに、つまりディープフリーズを使え、とんでもない相手。しかしあなたが ひとまずその後
王都に帰還した俺たちはカーディナルの一連の事件について報告。 Alright, I think the... This might be the end of chapter 2. そして大元のカランドについてカーディナルに解析を頼んだ。あ、そうだ。これを渡そうと思っていたんだ。カラントのかけらかな。俺たちはカラントを捜索する中でそれぞれの根が一箇所に伸びているんじゃないかと考えたんだ。一箇所から全てのカラントを管理していると。そう、それで南の回廊に行った時ひときわ大きなカラントを見つけたんだ。それが全てのカラントの核コアとなるものだった。だから大元となるものはカラントコアと呼ぶべきかな。ちょっとカラミティプラントを略したままコアをつなげるの。お前は相変わらず物臭ですね。Oh god, come on. 私たちまあ、うん、ともかく、ふむ、どうだ。お主の推薦、カラントコアが帝国中に伸ばしたね。それじゃあカラントコアを切ったこと。うむ、人よかった。なんじゃこれは。それはカラントにできた。おお、こちらは慎重に。ああ、任せ。そして解析結果を待ちつつベルクーリの元へ向かった。 All right, Broccoli. Oh man, I needed a break from today just because like there's too much I'm trying to figure out like as you guys know, I'm actually working, or I don't know, I'm actually working as a QA engineer. So right now I'm trying to figure out how to run multi-threaded automation scripts in a lower end machine. So I'm trying to figure out if the bottleneck is not enough memory or if the problem is the processor cores. So right now the best thing I can two is I have an old machine here that's four core. It's actually lower spec than my office machine, but it's four core. It has 16 gigs as well, so I can write on that with multi-thread. And私に協力してくれた者たち、つまりこれまでの近頃各地でそれについてはわかですが、ベクタの迷子に力理屈はわからないのですが、忠誠心、そうだと思う。私は彼らにお願いをし、なるほどな。しかしそのような能力を、そうだな、やっぱりこういうのは詳しい人に聞くのが一番だ。解析は終わったぞ。それで、まずは俺と、うん、リアルワールドの知識や用語を使わねば説明が、わかった。それでモジュールじゃ、メディナ、モジュールだって。わしにもこれがどういった目的で入れられたのかはわからん。しかしこのモジュールは持ち主が触れたもののあ特定の番号ってのは、いや正確には一部の記憶のみを持って NPC? そうみたいじゃ。こ最近増えたベクタの迷子は、でもそれなら STL を使わないし大勢現れ、それにしてもその NPC ってのはアンダーワールド NPC を呼び出す機能があったようじゃが、外って、うむ、つまりリアルワールドの情報を元にした AI が突破だが、彼らの人格を構成する記憶、うん、どうしてわざわざメディナに、わからん、おそらくアンダーワールド内で、そうか、よし、くれぐれも申請後を頼って。やはり私が触れることで、うむ、じゃが、で記憶を失いつつも積極冒険者、
別の世界からやってきた。メディナ嬉しそうだ。ベルクーリ様、メディナ・オルツナノス。より多くの冒険者と接触をすれば。まあ、単純に。何か、実際に私は勝利こそ私。ああ。おじ様が気になっているの。まあ。どういうことで仲間にするあなたの力は。そんな。ただ、しか。そう、失礼な私はただ。与えられた力、キリト、お前もそう思うだろ。メディナ。You know what? Technically. メディナも。お前なら、キリトまで。アリス様、分かっています。自分の能力を最大限ですが、方法を一歩間違えれば、かつて私は。強大な力を持ちな、メディナ殿。そうでしたか、この力。話はついたよ。メディナが正しく力をつく。現にカラントソース、メディナと冒険し。はい。もちろんその功績はみ、メディナ殿。冒険者も人で。もちろん冒険者と力を合わせ。So I'm trying to so going back to the automation stuff, right now I'm just trying to figure out if the bottleneck is the memory or the bottleneck is the core count. So I'm gonna essentially gonna be doing some experimentation with that tomorrow because it's too late now. カセドラル氏ら発生から今日まで激動の毎日だったが、ようやくカラントコアの破壊と魔獣への対応にひとまずの区切りがついた。そこでこの機に今回のよ。本来であればもっと状況が状況。そうね、かしこまった席で話すよりは。そうだよね。それならこの、それにここにはちょうど女子しかいないんだし。そうですね。私から聞きたい。メディナからなんて。以前アスナたちはキリと別世界に行く、少なくとも強いか理由です。ん、キリと助け、待って、本当にその。そうよ、キリとにはたくさん助け。はい、とはいえそれはメディナさんにとっての使命ってほどではあり。うん、はい。まあでも後悔はして。元の世界に思わなくはないけど、もしも今すぐだから、そうなったら私もこの自分の敵私にも。いやだが、そんなのどうだろう。日常生活でも私も。すまない、気にしない。メディナさんからそういうわ。そうさ。美味しかった。シオ、なんですか。遅くなってしまいましたが。謝罪。いえ、私はあの時、その後も機会を失う。聖護騎士である私は、こ、あなたの気持ちは十分。ええ、私。ああ、なぜよ。最高司祭芸家が不在の状況で、果たして自分は。エルドリエ、私は今後も。今後は。人界の死を。キリト。ん？今話せますか。ああ。少し覚えているよ。あの質問をしたのは人界の守護という死、右目の封印を破ったことでアリスが騎士と悩むのは当然だと思う。はい、これまではですが、もちろん私にとってはそれだけが。それが普通なん。俺だって
アンダアリス・ツーベルクなら公然と騎士らしくいる。だから俺はい、全てを愛し、私は最高一切さもキリト。それは自分で見つけるんだ答えを。俺の答えなら教えてあげる。俺はこの世界と目の前にいる人を助けて、アスナたちには呆れられるかもしれない。何でも友情や。だからこの世界で生まれた君が。わかりました。いつかまた。あ、oh shit, he's macking on the ladies. Ah. Ooh, man, I'm sleepy. All right, probably gonna wrap it up. It's a short session, but if I'm correct, this should be the end of chapter 2. So yeah, it's pretty good that we ended on chapter 2. So yeah, that's pretty good.集まってもらったの北帝国の貴族から。行く？うん。海星の騎士から。もしかして。この異変は何か。ああ。分かった。それじゃまずはルーリットの村を目指す。そこでセルカたちの。セルカ。アリス。はい。今がその時だ。アリス。行きましょう。Alright, so yeah, we're gonna we can wrap it up one more. 俺はアスナたちやメディナにも。救世主様、私たち。救世主様。いや。はい。わかりました。いや、そんな直。ようメディナ、冒険。ああ、主に剣士とはいえ、あの少女は違うがな。欠陥品がゾロゾロと哀れな。言いたいことがあるなら。これはこれはおる。ですが、いい気になって。哀れなベクタ。夢。おい、あんたら。まったく。対策本部にも。いや。そうだな。私はメディ。メディナと。もしやそのアリス様決めた。はい、わ、そうですか。そして俺、人海に突如品質したベクタのその現象を不思議に、最終的には。So, I, from what I read, Medina を接触することで、その能力で必ずや対策本部に貢献すると意気込むメディナ。So, from what I read, the game has 6 chapters. So, if it's, it's pretty long, no worries. So, pretty much, just doing the recording. Oh, there you go. Alright. So yeah, let's end it for tonight. Just have to break. Wake up early tomorrow. But before we move.
because this ship's pretty strong. I think it's just because of the plus one on this, or the 21 strength. That is really good. Defense goes up. Jeez. It's a big down. Bit 9. Yeah, it's neutral. Alright, let's see this. Nothing on the skill tree. But yeah, I guess that's it. I guess I'll end the stream for tonight. I still need to wake up early tomorrow. Thanks for dropping by. And let's see. So hopefully I can finish this game. Then we'll do a short, I'll do a short game after that, so it's on my backlog too, so hopefully it's a pretty, the next one is probably going to be a pretty short game, and then after that, we'll jump to another long game. I am planning something for the long game. It's going to be really long, so it's probably going to be several, it's going to be several days, or yeah, several sessions that I'm actually, well, not just several, it's probably going to be the focus of the stream for the whole month.